Kalau saja, Bung. Iya, Bung. Main maling. Aduh, lah ini. Yang main je uyak ibu ini. Ah, ibu demen ya ini, Bu. Tapi luar biasa. Ayo lah, main aja. Capek. Suaminya? Bukannya. Belah, kok, nih. Wata Siwa Tombésa. Nama saya Sokir. Oh, Wata Siwa Sokir, kan? Oh, bisa. Bapak saya tidak memotret. Bisa Jepang. Haji no moto. Eh, yang ada kita ada gumi sehingga menjunjung. Apa? Bah-bahan. Oh, itu konen bah-bahan ke sini mau Indonesia Timur. Apa dah? Kupang. Ada mana dah nepuk terminal. Apa? Ubung. Ada kemana dia jadi duit? Inggih. Ali, ali. Nggih, suksma. Suksma, suksma. Sudah mau balik kajian asa. Tapi semangat semetoné sareng sami niki luar biasa, nyidang mayadnya, suud Covid langsung mayadnya. Persatuan kesatuan semeton titiang mula patut diacungi jempol. Tumbén yang ngayah meratakan karpét walau belus. Artinya kita lah pentas di tempat yang basah, lahan basah. Bakti kan malah di Kuala Lumpur. Ada nasional nih, saluk dulu dah. Pemangkuné bingung. Iki mau kursian, tan tiang betén. Kursian, tan betén. Menyi nyanan idupé mula menyi, bakal iraga ke pura pang nyak bersih. Yén nulak bebakti betén, lungan de mebakti aja dong. Kunan tiangé begitu biasa aja ke pura, songket apa, Pak, ujan, Pak, mulih main gitu. Mau mulih ke tanah wayah apa gitu. Songket ke dalam. Oh, mau songket begitu ngisikin prada-prada. Bakti sing bani kéwala ya lagi sing bani mau bakti. Maka mangkin ring semeton sareng sami ngiring mumpung iraga nglaksanayang yadnya gedé, yadnya agung, kéngkén cara iraga bakti ring linggih Betara dengan jalan sujud kepada beliau dengan keikhlasan dan penuh rasa syukur. Nih ngalih kok. Maka tiang demen yang mau busan bediku nyanggra beli Pak. Kakek aja Pak. Nggih, tapi sama bakti malu, oh, bakti. Diceman gitu. Pak, nak ujan, Pak, pas, oke. Makali mémé ngajak ibapung, mémé terus mau peselang. Pesu, ye, ujan. Di kamar ujan, Mas. Di sisi ujan, ujan. Di kamar ujan, ujan. Ujan. Di sisi, ye, oh, ye, oh, ye, gitu. Apa tuh? Oh, ye. Oh, ye, oh, ye. Masih mager tuh, luwung iraga hidup di Bali. Dumadak-dumadik sangkaning yadnya. Asal pun orang mayadnya kenal banget. Mula niki Panitiané nelpon, "Pak, ngigel, Pak." "Dija nika?" "Uning, Pak, kayu putih nika. Ané viral nika." "Uning, kau menang aja. Gumi Tabanan, nak mula gumi tenget. Hati-hati nika, nak gumi tenget. Tenget kéngkén. Pelih ban iraga malaksana répot gumi. Tenget saja nih. Patung Bung Karno Bung Pisin ya." Ya, karena kalau dikembalikan kepada proses yang sesungguhnya, di sana didirikan kembali patung Wisnu Murti, Bung Karno dipindahkan ke Taman Bung Karno, pang nyak sesuai adan, nyak sesuai konsep, nyak sesuai tempat. Kembali. Makanya iraga mayadnya demen atiné. Ya ngomongang iraga di Bali niki nak guminé gumi Bali, apa madan Bali? Bali, BALI, ban apa liu isiné, isiné banyak kuda papat, banten, adat, lelanguan, idep. Ini harus tekekang. Pang sing iraga di Bali, maka mau saling kader. Gelem pisagané amah liak. Oh, hati-hati tuh. Liak sing bisa ngamah jelema. Sing taén tepuk liak kapan-kapan ngamah jelema. Ané bisa ngamah jelema nika api kompor. Oh, kemarin ngamah jelema, ya liak sing. Nah, kalau deh iraga bedik-bedik amah liak, bedik-bedik amah liak kesisipan. Itu lagu hobi kerauhan tuh. Hujan, oke. Cuma udah ada. Terus ayo kaki jorok. Coba dulu. Sibuk panitiané tuh. Itu ke dalam panitiané sibuk tuh. Makanya tiang demen kendel sing adik-adik katanya nih pang ada ajak ngaturang ya. Dilakon nyaman jangan tompel. Bel. Bel. Nggih, ring Segegong, sanggar anu kinten. Nggih. Terus. Oke, jos nando. Hah? Hujan, halo, tidak ada luhurnya peluru. Yuk. Kalau mau kamar di Hemo nih, mesti nih, hujanan nih. Hujan, hujan. Hah? Hujan. Mencah berjamaah nih. Wih, mau kopi apa? Terus ada bayu kawin udah dong. Kawin. Barang-barang gitu aja dong. Nah, titip nak inca bising mencah titip. Ah, botol tuh, Bang. Bapak buat bayu kawin. Nah, boleh gak jadi? Gamelan ya, Bang. Gamelan ini urutan saja. Nah. Wih, nah, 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 dipungut ke mana? Oh, ibu itu mau kalau saja, Bung. Iya tuh, Bung. Main maling. Aduh, lahir di rumah. Kail, kail. Luwung itu mau tertarik, habis ke luwung. Jangan tertarik. Ada kepingin. Oh, efeknya mati ya. Ijo nih sound system. Oh, betul. Eh, cuma aja ada kan sound system ini ada ben puane mencret bolu. Tuh ya begini dai. Cuma aja ada sing polo mencret jit biasa. Bener polo kok jit. Oh, polo. Ini, ini, ini. Boleh. Mik, mik. Oke. Boleh. Ini lah. Tukang sound lengkap kok. Tukang terang. Masang lampu kan tukang terang. Bener. Oh, ini kan soundnya. Iya. Oke, itu semua, Pak. Luar biasa, tepuk tangan untuk kita semua. Ijo cipir apa ngawur di cangkeman ngatur ayah mai. Kada tu lihat manpis, eh. Memang Pak Marcel nelpon cang mai, ngorder cang ninggal mai. Pak polisi, Pak Marcel dan nih. Mulai di Brimob. Bang Cila gitu. Sing Cila. Ini Pak Marcel ada nih. Disiplin nemu utang di Muelam tuh. Sing utang Muelam. Apa udah ada? Lengar. Bonglak ke bonglak. Yo, Pak Marcel. Berarti pangkatnya tuh ini tuh. Ini koplar pangkat. Koplar, koplar bungut di. Makanya ngapa ngawin di depan sing jauh lihat zaman pis karena persatuan masyarakat ini luar biasa. Jujur ada nih. Ini ada di bumi, di bumi kayu putih. Wah. Apa nih? Bayan. Apa? Bayan. Bayan. Semeton dua-dua ini. Tadi dua-dua. Pade. Banjar, Banjar Pade. Oh, semeton Banjar Bayan. Udah. Udah. Kamu betudung nguruk basangku. Pangwang betudung, tai nguruk berarti basang kita tai gini sih. Jelas basang. Makanya jadi ini dicuci kali masyarakat pemedek ini. Muni sapa tetap setia ngantos Ida Betara tetun. Ini adalah pemedek yang luar biasa. Ini mari kita salut. Ini kalau juga itu kalau hujan kok mulih Betara di dia ada bedang ini. Ini dan ini coy, oh, mobil. Jago lu bungut. Berarti sih yang ini, ini kan nonton ini. Maka dini nah hebat dini. Calonarang di konsep luar biasa, coy. Dicu cuma ngalih tinggal kene melah nih. Mantap, coy. Batu tinggal itu. Yah, seneng coy. Mantap, coy. Berdua tinggal berdua betel karpet. Bener tinggal di ngaji penyor pih. Nih baru cang salut di kamar penyor gede gini. Pura gede penyor gede dan pura pada jumah ji. Lebo pura cenik. Penyor seru dihukum. Ini walaupun ngoyong di pedesaan, tapi memiliki ide yang luar biasa. Kemudian, pakai penyor gede, nak pura cenik, udah dan penyor kurang cakap. Sing gitu tinggal, tadi tinggal aja pajak nih. Pajak luang-luang, coy. Nih malah ada anak bakti ke sesuatu ci pura cenik, pajak ci pahlawan. Gede patah. Cara itu pesenja leluhur dong, pura gede-gede. Hah? Pura itu perlu sih gede. Tadi gitu? Puan-puan sangkep di macam. Iya. Ah, kalau pelebaran pura nih, adi pelebaran tempat aku nih jang perjuru. Adi gede nang pura nih, apa mau bakti? Ini bok. Bok iya. Bok kono setiap mau bakti. Yang ewa mau bakti Pak ngantre gitu Pak. Kata kono dia mau bakti Pak, Pak kuda ke pura ke pulang. 6 bulan cepok Pak, 6 bulan tuh Pak protes sana di mangku di pura tiap minggu tiap hari di pura saya protes. Betara tes lagi tuh mas gede atau mas cenik gitu. Tanda-tanda ngerti. Deh, ci mesebeng teh nepuk Betara oke ci. Biasa. Bas omong jadi lemau, sing ada lemau bilang nepuk Betara dan awak banjir. Sama takon. Ini ya. Nepuk Betara. Sing. Suara di mangku jolas. Suara sama jadi mangku. Itu cerita dia nepuk Betara. Dah awak banjir, sing ada bilang nepuk Betara. Ibuan tuh udah di pura apa tuh? Pura pusat. Misi Betara medal tuh. Sing. Mengengken pura. Tidak ada orang dia Betara. Mengengken pura kuliahnya ngomong. Iya, ini, ini, itu tadi sami-sami. Satukan hidung tak, taruh jadi Betara. Duh, hijau kan dia medal apa? Duit hati lah. jaga di Bali ngorang sing nawang Betara. Makanya jangan kita beragama buku, belajarlah kita beragama leluhur. Oh gitu? Di iraga di Bali nak tua bengolin perlu sing ci duweg dadi jelema, yang penting ci ngerti. Apa bedane? Ya nak duweg Betara bakat atur. Di, wah, tuh, nah, ini carane pangkrang gitu. Wah, kono durus, dumacangnya atau ngurus dupo tadi limane buat. Kene terus pangnya konendang, sang itu. Mungkin penerang, kemudian terang. Oh, pang idang Betara masalah. Nah, hidup tuh perlu sing duweg ngerti yang boy ya ujan, Betara nih mau duwe nang ujan. Ya, aku berserah kan, pasrahkanlah apa kepada Ida Betara, karena Idalah yang kuasa akan segalanya. Lu mau ngerti dulu, gimana? Nah, hidup apa ada jin, lo? Mujang hidup jangan jin. Asal lu. Pada isin lu, bojog. Ya, bojog. Dek. Nah, makasih, Lutung. Makasih, Lutung. Itu bojog kan tidak ngoprek nyaman. Nah, ini. Ini bapak kok. Si merokok, jepit. Lu kena baca, ya. Sombong banget lu. Ah, capek. Dek, suaminya? Oh, kaknya? Kaknya? Cucunya? Kak, boleh mandu? Sesaut, Kak, agak sih, jadi Kak, Kak, gitu, gitu. Inggih. Tepuk jambul di pura Batu Kaul ada, ada Kak, Kak, boleh campur jago, tepuk jambul, Kak, ada cucu juga. Inggih. Cucu, Kak, oh, gitu ya. Sing ngalih mantu, ngalih, tapi sing ci gitu. Aku telepon, takon. Sing cak masuk kriteria, dua jam takon. Makasih, Kak. Apa nih? Tapi ini kan baik-baik, tinggal aja cantik-cantik. Hai, cewek. Hai. Oh, sudah mau musuh aku, orang musuh aku. Coba dia. Ini baru dimaku, dia benar cewek. Cang, aku gitu, pesannya, Cang. Jujur, sebenarnya. Iya. Semenjak cang wida, lalu bacaan cang pegawat gitu, salah-salah cang. Luwung dong. Mantra, kan cang asal nepuk cewek, sap ya mantra. Dok, dok, nak dadi lagu mau kau, Bang. Licin kau ini, aduh. Ini tawang cinya nih? Iya. Menteri Sosial. Iya. Bu Risma. Cang berpikir ke ibu ini ya balik, kalau ngejir kan. Ini ya balik. Siap dong. Bu sadar. Dia ini ngigal lagi bola mau nyir balik, boy. Dia balik punya gedang. Aduh, dia nyajang-nyajang di bung balik. Iya, iya. Dia nak cenik, dengki, dia nak gede, jauh. Eh, ciri mana? Oh, ciri. Ini udah besar. Ini udah besar. Itu tuh, sok, sok. Ayo, aku, aku. Hai. Oh, jadi, kasih ngantuk, sing ibu, udah itu besar. Udah, ibu, cicak, cak mana ya? Apa? Sing itu maksudnya saya itu tidak ada mengeluhkan kamu. Kan lo cicak wani. Cak gue. Lo, Ci. Iya, Ci. Cak lo, Ci. Iya, apa, Ci? Gimana? Oh, pesu ngebles. Engké ada nak pesu ngelancar, Ci. Iya. Cuma pesu mau keledak. Iya. Ini kurang cak. Tadi mau keledak, Pak. Kamu pesu, Pak. Kurang cak apa takon? Ini, ini. Ih, tadi mau keledak, Pak. Kamu pesu, Pak. Nah, kejap. Pesu lah. Apa pesu lah? Cicing, kan? Betul lah, cicing. Bola. Gembrong. Gembrong, gitu. Benar, ya? Gundul. Betul lah, cicing. Eh, gulung lah. Oh, gulung, cicing, gembrong. Sik, sik, sik. Oh, luglek lah, sik. Luglek. Oh, jadi gembrong. Luglek, sik. Tadi luglek. Kok kuris kan, Bang? Cicing. Dia kepo apa lah, tadi? Oke. Sekeduna nih, akan latihan mempersiapkan diri untuk ngamel cicing luwung di pesu ngebles. Sini. Aduh, sing ngene, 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 ngene. Kebongkar, kebongkar, main ya. Sing ngene, nane, kebongkar, mesu, mesu. Oh, ada lagi. Mangkal dijo jingale ngigel, pregina tersiksa, sing ngidang ngencah dini, gitu. Pesu sing ngidang. Masa? Ah, oh, nih, kebongkar, mesu, mesu. Kita usulkan kepada pihak pura, tolong dibongkar. bongkar satu ya. Eh, jangan lenga, Ci. Ingat. Yang bongkar, Ci, pura. Pang ada pemesuan lén ada. Lén ngelajing. Ada, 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 ada. Pura nak besik pemesuan kan, jangan pemesuan modal kan di jalan raya keluar masuk. Oh iya, jalan raya tabrakan ya sekarang. Rio. Mana jalan raya? Tabrakan tuh. Oke, oke. Asliné pura tuh sing perlu kéné tongos ngranjing, tongos medal perlu sing makanya pidan nang pura pemedalan tuh besik. Hah? Pang unyuh jak ulang pikayun. Oh. Ini keluar masuk gitu maning bin, bin liung-liungan bin, bin jadi pemedalan. Ayo. Pikayun ini jangan ke pura. Saya jadinya. Iya, ada makemit di pura di jalan kayun. Di jalan. Ci, ci, makemit di pura. Ya biasa makemit di pura. Di rumah aja biasa makemit. Nggih. Cuma makemit ngapa bu kalau ke pura besar itu? Sing makemit ada. Apa ada? Bukit pulas. Bu jadi makemit apa? Jago, tolé kéné, makemit apa makemit tuh? Ada makemit ke pura, pulas ke di pura, kisit pulas ada tuh. Sing makemit lu. Nah, kéto, nah, kéto, nah, kéto, jero-jero liané. Padahal terus sampai kita pakai, terus ada yang pakai, terus sampai aturan pakai di pura. Bagi dia, kita Rabu satu, hari Senin, Rabu dua, hari Somo. Apa Senin kedua hari Somo? Senin itu Somo, bojok. Nah, saya mesti buka Somo, nah, caranya di mana? Pulas di pura. Sing karuan, sing masih Somo ke Senin. Ini gitu. Eh, Mang Ayu, Mang Ayu. Satu kan. Kadang deh ya. Nih, kalau bolu. Oh, segogong pelatihan tuh. Segogong pelatihan. Segogong gurita. Apa namanya? Eh? Krek ompek. Krek ompek. Krek ompek. Krek. Krek ompek. Krek. Eh, itu sih krek ompek itu udah setting artinya. Di zaman karpet model gini jero beton. Masih karpet aja. Ada juga mau buta warna gitu. Oh, orang Jawa mau karpet cuma lengah. Nah, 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 malu. Hijau. Mas sana lu, Ki. Misi di sana tuh, yo, begini. Itu sana ada gudangnya. Hijau. Bang, itu. Sana jelek ke sombong. Ini sana mahal dong. Ini mahal. Sana karena rapi dong. Karena rapil, karpil. Mudahan karpil kalau mahal, karena rapi. Hei, kalau mau ini. Ini yang udah sering segegong. Lihat nih, coba bareng-bareng. Apa? Kerja dong. Kerja. Ayo, tadi. Ayo, boleh tadi. Di mana? Ya, Bilu. Yang berpikir kan, dia mau lihat jadi. Dia mau lihat kan, jadi. Sekarang, ternyata layang selambu. Kamu udah tepuk lihat di Tabanan. Sudah keren gitu. Di daerah persiapan. Wih, kan makan lalapan di persiapan. Kan ngomah lima jadi, ngomah lima begitu ngencet. Ngencet ada sampai-sampai toko. Tuh, dingah, jangan tuh bunyi liak gitu. Berarti dengar dong, masih itu kan? Dengar dari paman saya kemur. Duduk ngawak-ngawak kemur, tongos dengar tuh. Gitu. Cepok sama kakap itu biasanya 75 lah gitu. Oh, kakap dia. Kakap ini tadi cuma duknya bisa kerbelah, kok, nih. Kuntilanak, ada. Kuntilanak. Kuntilanak. Makanya kuntil-kuntilan, kuntilanak, itu ada. Bungut sih. Ini ngigel, bungut, tau. Iya, latihan nih. Ida nunas ring segegong krek ompek. Apa ada? Ini kawan kita nih. Ini benar. Yo, ano, ida sama. Hah? Yo, ano, ida sama. Sapu. Yo, ano. Apa ada nih? Apa saru? Yo, ano, Widya Widya Kramo. Yo, ano, Widya Kramo. Eh, Ida nunas ring segegong. Yo, ano, Widya Kramo. Mangledang amalan kucit begini. Amalan kucit, amalan. Tadi sih nggak tahu, ih. Iya, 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 iya. Tahu tuh, kucit. Ini mau jenang tuh, jalan kucit. Ning, nang, nong, ning. Ini, boy. Ini menang. Cocok, gue. Cocok, Ci Semboko. Ini pakai. Siapa, Ci? Ucok. Ucok. Ada. Ini, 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 ada. Awak. Menawi deh. Eh, ngambil cewek. Ya, ya. Ih, ih, bungut apa balik? Mengapa ibu lu? Lan mekorot kuwi. Maju siang sayu. Iya, gampang, gampang. Maju tiang sayu, maju tiang sayu. Tiang sayu ini ya? Kenapa sih? Iya. Tiang sayu tuh? Kenapa? Kurang aja sayu. Sayu dengan kia? Iya. Ada sayu apa? Mau mulai. Mana sopir ini? Suksma. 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 Cik, cuy. Ya, cik. Suksma. Suksma. Dingeh deh, suksma. Suksma. Cik, cik. Ya, cik. Suksma. SUK. Dibaca suk. SMA. Dibaca sema. Suksma. Masuk SMA. Dadi belih tepuk tangan. Yang zaman SD, udah masuk SMA. Udah zaman SD, udah masuk SMA lagi. SMP lalu. Ah. Oh, tamat SMP baru masuk SMA. Udah SD, masuk SMA. Ini cing udah masuk SMA. Bisa aja berangkat. Suksma. Orang bisa. Suksma. Sing ada orang masuk SMA. Apa orangnya? Ci orang ini masuk SMA. Apa orangnya? Masuk SMA. Kunci, orang dah. Oh, ci orang. Apa orangnya? Masuk SMA. Ci orang. Bisa gitu. Adik kaya dah dia dah. Semua sih. Oh, kajian masih gitu. Kajian. Lah, berarti itu tinggal. Ini mana di desa? Keputusan Madya. Mau lurus ke kampung. Di Bayan. Di Desa Bayan, Kecamatan Kayu Putih. Kayu Putih, objek wisata ini Kayu Putih. Kecamatan Marga, Kabupaten Tua. Provinsi Baru. Wah, cukup lebih. Ini ada apa? Di sini, Bang. Sini, Bang. Sini, boleh, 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 boleh. Di sini. Wilayah. Wilayah. Ini wilayah dekat-dekat. Itu yang mara masuk uling di Pekan Marga Menang Kaja belok kiri ulung bisa. Ini ulung. Lutung. Lo, ini ada masih gumi sing berubah. Apa? Petiga. Sing pempat. Ada, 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 ada. Apa? Acara TV dong. Apa dong? Si Bolang. Bolangan. Oh, bolangan. Si Bolang ini semua lah, dia mau ada melayangan. Apa? Tunjuk. Ah, ada, ada, ada. Iya, ya, gue menang aja, jangan galang. Apa dong? Uang kapas. Uang kapas. Dia itu. Apa? Ada, ada di situ. Apa? Anu, berjudi. Apa? Apa dong? Kaden. Oh, yang ngajana marang kene penyedap makanan. Apa dah? Pemanis. Mau, Ji, ada gumi sing tipis. Apa? Penebal. Dia ngajar di itu. Hah? Itu terus. Sini memang gumi. Eh, yang ada kita ada gumi sing menjujuk. Apa? Bah-bahan. Oh, sekolah bah-bahan ke ini mau Indonesia Timur. Apa dah? Kupang. Ada mana dah nepuk terminal. Apa? Ubung. Ada kemana dah jadi duit? Inggih. Waduh. Kucit ini. Yén gua gedé mana patut aja. Acara ini ada badan belantik, lantas kéto, puan. Tinggi. Apa tinggi, lantas kéto. Apa tinggi? Tegak, tegak. Tegak, lantas kéto, ada badan bangli. Ada gumi katos. Apa tuh? Bedu, gol. Oh, bedu gol lah. Lantas kéto. Bedu. Bedu masih bedu, gol. Masih patut jagung. Ada, ada. Mau kebun raya ada. Anu ada nih. Botanical garden. Apa dah? Bahasa Inggris. Sok bahasa Inggris sih. Botanical Inggris tuh botanical. What's your name? My name is Sokir. Where you from? What you hobby? My hobby is all like Indian Yes. Bisa di. What's your name? Yes. Sing bisa bahasa Inggris. Ulang, ulang, ulang. What's your name? Ayam kucit. Ayam kucit. Mentung sama what tuh? What tuh apa? Cicingin. Apa bahasa Inggris? Bilang, bilang, biasa bahasa Inggris. Bisa. Balik bilang, jangan bilang dulu bahasa Inggris tuh. Bilang apa? Renegade. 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 Renegade ngaji ngadi yang mau bodoh. Bukan SD itu film kéné itu kembali teman. Film apa? Siluman apa dah? Wah, itu snake legend. Film apa dah? Siluman ular putih. White Snake Legend. Wah, itu snake legend. Sing bisa bahasa Inggris. What's your name? Kucit. White Snake Legend. Coba tulisannya, lembaga sensor film menyatakan film Wah itu snake legend. Tulisné Wah itu snake legend, bacané White Snake Legend. Yén kéto carané maca bahasa Inggris, bén mani cik ke McD, di McD ada es krim uluk-ulukan. Apa tuh? Es kone. Es kon. Ada si belok sedang. Memang ci pidan inget, dia ci ngelamar bahasa Inggris. Pidan ngelamar, kayak pidan cang nepuk tamu, pidan. Oh, nepuk tamu? Tamu, pidan. Ingat deh. Di jalan ini di Pekan Marga, itu cang kan biasa beli larapan itu. Hah? Kan beli gelutung beli larapan itu. Boleh gitu? Tamu baru, "Halo, halo." Hah? "Hey, you know bedugul?" Gitu. "Yes, yes, you lempeng aja, nah." Lempeng tuh, Bang. Benar, benar. Oh, body language, awan sih. "You lempeng aja, nang. You not pengkolan." Oh, dia tuh berarti tidak ada pengkolan. Not tepuk. Masa balik polos? Ya, yang penting nanti you not pengkolan, misi geruda nyengker. Geruda nyengker. Geruda gini tuh, you not pengkolan, misi geruda, you nagel tengebot. You not pempatan, you nagel tengawan, you lempeng again. Oke, thank you, thank you. Ayo, orang baik, baik, baik sekali. Ternyata you nak ngoyong di Bali, Pak. Di Ubud koné. Oh, kan, same, same, kata Pak. Same, same apa? Sama-sama. Oh, this is for you. Apa, Pak? Apa sih, Pak? Dolar, Cak. Biliun aja, Pak. Oh, begitu, wah, badang, oh, ada 10 dolar, uliang, Cak. Aji uliang nih, liu, dong, belum di pale. Dolar palsu. Ini palsu? Isi tulisan. Apa? 10 dolar. 10 dolar. Eh, itu bacané 10 dolar. Cang, mungkin 10 dolar. Ten. Ini 5 dolar siapa, Cang? No, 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 no. This is a dollar you palsu. No, what, what, no, what, what? Tidak apa-apa. Oh, ada yang kucing yang ngamar di. No, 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 what, what? You apa kan, you apa kan? No, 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 kamu sudah baik sama saya. Saya kamu pilih saja. Ya, 40 dolar tuh. Boleh, kita boleh cuma di. Macam 1 dolar. Ini 1 dolar nih. Tuh kan ini asli, Bu. Tadi apa? Oh, ini dolar. Si kode dolar. Eh, sengap. Dia bacané 1 dollar. Sing ada one itu one. One itu bacané one, bojog. Ada misi gambaran bojog, misi gambaran ini Inggris asal itu, misi bojog. Apa kan penting lah, misi? One dolar. One dolar, misi sebenarnya United States. United States. Coba mata, United States of America. Ada kan dagang kalbaso tuh, United States of America. Masih ada America nih. Ci bisa bahasa Inggris? Bahasa Jepang bisa? Ci bahasa Jepang bisa? Nama saya Topel. Watashi wa Topel sa. Nama saya Sokir. Oh, watashi wa Sokir sa. Oh, bisa. Bapak saya tidak memotret. Ini bahasa Jepang. Ajinomoto. Hei, itu gimana bahasa Jepang? Bapak saya tidak memotret, Ajinomoto. Coba bapak saya. Bapak saya? Aji. Tidak, tidak. No. Memotret? Moto. Bapak saya tidak memotret. Ajinomoto. Oh, iya, kita bahasa Jepang, Ji. Biar mani ke pasih. Di pasih ada nak mokoh gitu. Tawang ci bahasa Jepang né. Apa? Kukira, kura, kura. Iya, apa mémé ci nyakan? Tawang ci bahasa Jepang né. Apa? Masako. Apa mémé ci né? Masako. Jangan tepuk tamu sana ada main. Oh, hah? Gua kata misi obyek wisata kayu putih. Hah? Tamu, nanya apa gitu. Jepang tuh. Bahasa Jepang lagi. Jepang, kecil matanya Jepang. Mau ke mana? Saya Ubud. Oh, kok nenek motornya? Wah, kaki nih, sok. Itu saja, aku Jepang beli. Wah, saja. Kaki nih, sok. Wah, ya kita nenek lah, nenek. Makanya jadi kéné nah. Nah, benar. Iraga ada di Jawa. Ada pada di gumi Kediri. Ngiring. Adi Kediri orang sih Tabanan mana? Cerita ini bocor. Cerita ini sisi bocor ya. Di gumi Kediri ngiring dina kadi rakryan Patih Matrai.